rero abantu benshi barashaka gushika ku bintu bikomeye kandi batemeye gucishwa mu bikomeye. Bagashaka ngo mwirinde ibiboreza, ngo mwame mugabye ibiboreza. Hariho ababa biyumvira ngo ni inzoga. Oya, ibiboreza si inzoga gusa. N'icubahiro kiraboreza, n'ubutunzi buraboreza. Haleluya. Ibiboreza ni byinshi, n'amanyamara boreza, n'ingeso mbi ziraboreza. Bakunzi ba CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mana y'amahoro, wowe ubyagiye ahera cyane, negerejwe mwami Imana no kuza imbere yawe muri kino gitondo ngushima ukuntu waturinze kandi ukaturindira mu buntu bwawe. Nje ngushima mwami Imana ko aduha imbaraga zo gukomeza muri no rugendo duhuriramo n'ibitunaniza n'ibitugora byinshi, ariko ukagenda uduhumuriza utubwira ngo ntimutinye bane banje ndi kumwe namwe. Kandi mwami Imana ukatubwira ngo ntimutinye, ngo ndabapfumbase mu kiganza canye, ngo nta muntu numwe ashobora kubanyaga. None nyaguhoraho imitima yacu irakunezerewe kandi irahumuritse, ko tuzi neza ko dupfumbaswe n'umunyembaraga, nta gishobora kudutera ubwoba. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi riravuga ngo ni waba ushaka kuba ukomeye n'uguca bugufi ukihanganira ibikugerageza. Haleluya. Rero abantu benshi barashaka gushika ku bintu bikomeye kandi batemeye gucishwa mu bikomeye. Bagashaka ngo bashike mu bintu runaka, kandi Imana kugira ihagushitse ibanza kugucisha ahantu. Haleluya. Rero abantu benshi birabagora kwemera gutanga sacrifice. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Petero wa mbere, turasoma igice ca 5 duhere ku murongo wa 6 dushikane ku murongo w'11. Nuko mwicishe bugufi munsi y'ukuboko kw'Imana kubushobozi, kungira ngo izobashire hejuru mu gihe gikwiye. Muyikorere amaganya yanyu yose, kuko ibababara. Mwirinde ibiboreza, mwame mugavye. Umwasi wanyu ariwe Satani agendagenda nk'intambwe yivuga arondera uwarotsa. Mumugwanye mufise ukwizera gushikamye, muzi yuko imibabaro ihwanye n'iyanyu ishitswa no kuri bene data bari mw'isi. Kandi Imana igira ubuntu bwose, yabahamagariye ubwiza bwayo budashira muri Kristo. Nimwaheza kubabazwa akanya gato, izobahingura gose ubwayo, izobaremesha, ibahe inkomezi. Ububasha bube ubwayo ibetazoshira. Amen. Murumvise iki jambo ry'Imana ririko riraduhanura nk'abana b'Imana. Haleluya. Nk'abana bahamagawe n'Imana, nk'abana bariko barakorera Imana. Haleluya. Hariho inyifato ijambo ry'Imana ririko riratubwira dukwiye kugira. Haleluya. Riravuze ngo nuko mwicishe bugufi munsi y'ukuboko kw'Imana kubushobozi. Haleluya. Ngo twicishe bugufi munsi y'ukuboko kw'Imana. Haleluya. Ejo bundi naravuze nti hariho abantu usanga iyo Imana ikoresheje ikintu runaka babona ari bitangaza, babona ari abantu umviriza bategerwa, babona ibintu umva byacitse. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo twicishe bugufi. Haleluya. Umuntu wese yicishe bugufi, Imana niyaba hari kimukoresheje yumve ngo icubahiro kigarukira Imana. Haleluya. Icubahiro ntakigarurire, yumve ko ari Imana ikwiye gushimwa. Haleluya. Ngo kugira ngo izobashire hejuru mu gihe gikwiye. Urumva, igihe wowe uciye bugufi, igihe uciye bugufi ukemera kurongorwa n'Imana, ukwemera kumva ico mpwemu yera kubwira. Haleluya. Imana mu gihe gikwiye iragushira hejuru. Haleluya. Muze murabe abakozi b'Imana benshi bateye imbere bakashika mu bikorwa vrema bishimwa, abantu bose bamviya. Hajya ugiye ukababaza inzira baciyemwo, bazokubwira ko baciye mu bintu bikomeye. Haleluya. Haleluya. Imana ntiyopfa kuduza umuntu
ngo imushire ahantu ku rugezo itabona neza yuko ari umuntu yamaze gukamirika kumva kabisa ko ico ashoboye gushika ko cose agariko adira icubahira Imana. Haleluya. Rero ukaba by'ukuri wifuza gushigwa hejuru, emera umanuke. Haleluya. Kuko n'umwami wacu yarabitubwiye ngo ni waba ushaka kuba mukuru wemera uce bugufi ubanze ukorera abandi. Haleluya. Nawe nyene kugira ngo ahabwe icubahiro n'Imana yabanje guca bugufi. Haleluya. Aremera arasuzugurika, aremera aratukwa, aremera arapfa, ntiyapfa n'urupfu rusanzwe nk'ugwa abandi. Haleluya. Ngo apfa urupfu wagashinyagura, ngo apfa urupfu rw'abagizi ba nabi. Umva ngo ikivume. Haleluya. Ikivume kuko ibyaha biratandukanye. We yabaye ikivume. Haleluya. Ahambwa ku musaraba w'ibivume. Ahejeje kubikora ngo Imana yagize iki, yamuhaye izina risumba n'amazina yose. Amavi ngo yose azafukame n'indimi zose ziza zaturekwa ari umwami. Kubera iki? Kubera yabanje kumanuka. Haleluya. Hama habwa izina. Nawe niba ushaka izina ca bugufi. Haleluya. Muyikorere amaganya yanyu yose. Haleluya. Muntu w'Imana, amaganya yawe yibwire, yakorera Imana, reka kuyakorera abantu canke ngo wowe ubwawe uyikorere. Hari abantu amaganya yabo baba bakeneye abo bayaha nayo bashoboye nabo. Haleluya. Muramona nk'abantu ati se ndagusabye uzunsengere. Ego umuntu arashaka kugusengera rimwe, arashaka kugusengera kabiri, ariko kubera atari we musonga utaburi kuri we ugasanga yavyibagiye canke nawe ari muri byinshi. Haleluya. Kuko ububwira nawe afise imitwaro yiwe, afise imitwaro yiwe, ariko umuntu ashoboye imitwaro y'abantu bose. Haleluya. Umuntu ayishoboye n'umuremyi w'ijuru n'isi. Uwo nawe niwe ariko arakwibaririra ngo umukoreze amaganya ya uyamwikoreze. Haleluya. Uyamwikoreze kuko arayashoboye. Haleluya. Ngo kuko ibababara yo. Haleluya. Urumva Imana irakubabaye, Imana irambabaye, Imana ntiyifuza ko nama mu gahinda, Imana yifuza ko ngira umunezero w'umwana wayo wa muri jewe. Haleluya. Irakubabaye, irambabaye, igufitiye imbabazi, igufitiye urukundo, igufitiye impuhwe zitagira uko zingana. Amen. Haleluya. Numbwire umuvyeyi yobona umwana wiwe ari mu gahinda ntamukonsore, kandi ari kintu ashoboye kumutorera kwinyisha, yoreka kuyimutorera. Ibaze uyumvira umwana wawe ari mu ngorane, wozirengagiza kandi uzishoboye kuzitorera umuti. n'Imana yacu nukwiri. Haleluya. Haleluya. Ngo mwirinde ibiboreza. Ngo mwirinde ibiboreza, ngo mwame mugabye. Ibiboreza hariho ababa biyumvira ngo ni inzoga. Oya, ibiboreza si inzoga gusa. N'icubahiro kiraboreza, n'ubutunzi buraboreza. Haleluya. Ibiboreza ni byinshi, n'amanyamara boreza, n'ingeso mbi ziraboreza, ukuvuga nabi kuraboreza. Haleluya. Twirinde ibintu byose bituma tuboregwa, tukananirwa guca bugufi munsi y'ikiganza cishoboye byose. Haleluya. Twirinde kuboregwa, twirinde kwishira hejuru, ariko duce bugufi munsi y'ikiganza cuba turemye. Haleluya. Ngo umwasi wanyu ari we Satani agendagenda nk'intambwe yivuga arondera uwarotsa. Muravyumva? Igihe uri kurishira hejuru nukuri ubuhaye umuryango wuguruye munini ya Satani. Haleluya. Ubu muhaye umuryango munini kuko Satani ntashaka kukubohesha umugozi utari muri wewe. Haleluya. Agukwegesha akagozi kari kuri wewe. Ni wabura umuntu w'amanyama, none Satani umva bizomugora kuzokuri gutukana ahantu hose, azokuzanira ingorane mu nzira zawe, usanga uri kuratukana, abakubona bazi ngo uri umukristo, bakubona uri kuragwana, bakubona uri kuravuga nabi. Kubera Satani arazi ahafyonda kugira ngo agukoresha amakosa. Haleluya. Nawe nta wundi mugamba afise, agomba kugutuza, agomba kugusuzuguza, agomba kudashika mu mugabane wawe. Haleluya. Kuko Imana yagomba kugukuza, mugabo ntishobora kugukuza kumeze uko.
ntishobora kugukuza ukiri umuntu atukana, uri umuntu aboregwa n'ubutunzi yaguhaye, uri umuntu utazi kubukoresha umurimo w'Imana, hari aho idashobora kukugeza. Haleluya, haleluya. None we uri umuvyeyi wofata ugahanka imodoka ari umwana w'imyaka 10 ngo naje mwibarabara? N'Imana hari ibintu idashobora kuguha kuko ibona ko yoba noneho ikwiyishika kubura gose. Haleluya. Rero Satani agufitiye ishavu, agufitiye ipfuhe rinini, agerageza uburyo bwose agomba kugukura mu nzira nziza ari kwira kujana muri destine yawe. Haleluya. Ngo mumugwanye mufise ukwizera ushikamye. Tumugwanye Satani dufise ukwizera, tuzi ko atadushobora kuko uri muri twebwe akomeye gusumba we. Haleluya, amen. Tumugwanye tuzi ngo ntadushobora kuko uwo uwaduhamagaye arakomeye. Haleluya. Uwaduhamagaye murazi ko yamuhemeye kumugaragara izuba riba, yamwatse ububasha bwose. Amen. Tumugwanye dushikamye kandi twizeye ko yamaze gutsindwa. Haleluya. Tudafise ubwoba, tutamutinya. Muzi yuko imibabaro ihwanye n'iyanyu ishitswa no kuri bene data bari mw'isi. Urumva hari igihe umuntu aba mu kibazo akaca yibaza ngo niwe wenyene, akabona umenga yaragowe, akabona umenga Imana yaramutaye, akabona umenga Imana ntimuzi, n'ugusenga kumva yo bivamwo. Umbe nkubwire mwene data, si wewe wenyene, si wewe wenyene. Uyu munsi uwo wobaza wese afise umutwaro wiwe, ico bitaniye ko n'amabara gusa n'amazina. Haleluya. Ariko imibabaro irahari ku bantu bose, ariko inyifato ni itandukanye gusa. Haleluya. Inyifato ni itandukanye. Na Kristo yaravuze ko amagorwa atazoreka kudushikako, yarabivuze. Sitabivuze. Tamagorwa arahari. Sindababwiye ngo azovaho, ariko kimwe uzome kwemera kujana nanje nzomugwanirira. Haleluya, haleluya. Rero ntugire ubwoba ngo widoge. Nkunda Kristo ngena akunda kuvuga ngo muri devise wati mwirinde kwidodomba. Kwidodomba ni kigwanisho ca Satani kandi Imana yanka gose. Iyo widoga ntushobora kumva n'ijwi ry'Imana. Niyo usenga amasengesho yawe ntagera. Niyo usoma ijambo ntushobora guhishurirwa uri umuntu yidoga. Haleluya. Kuko umutima wawe ntubutekanye. Ariko mu gutekana wumva ijwi ry'Imana. Haleluya. Mu gutekana wumva n'icyo Imana ivuga mu ijambo ryayo. Haleluya. Rero Satani icyo akeneye nuko agutuza, kandi muri ibyo byose uri kuracamwe umenya ngo hari n'abandi, si wewe wenyine. Ngo kandi Imana igira ubuntu bwose, yabahamagariye ubwiza bwayo budashira muri Kristo. Nimwaheza kubabazwa akanya gato, izobahingura rwose ubwayo, izobaremesha ibaha inkomezi. Mwavyumvise? Hariho n'ivy'Imana ipermeta, yemera. Hari ivyo yemera ikakuremeshereza muri ivyo, ikagukomereza muri ivyo, kugira ngo ibanze guhingura, ibanze gukuremwo inkamba zose. Haleluya. Ikakwibira kuca mu muriro kugira ni wawe usokamwo uzowusokemwo ufise intahe. Haleluya. Uzowusokemwo ufise assurance ko Imana yawe atahidashika, atahidaseruka, no mu bikomeye kwiseruka. Haleluya, haleluya. Mwibuka abakozi b'Imana dusoma ngaha muri Bibiliya. Daniyeli mu ntambwe ntiyagiyeyo. None intambwe hajya bayisondesha ntiyabona, canke Imana ntiyabibona ko intambwe badisondesheje kugira bateremo Daniyeli bamutereremo. Ariko kubera yari yaranywanye n'Imana akamenya urukundo rw'Imana, aravuga ati ndakijamo kijya cobo. Haleluya. Imana iba yagize iki? Iba yamutanze.
rero natwe mu byo ducamwo byose, mu bitugora byose, mu bitugaragaza byose, twizere Imana, dushikame, dushira amanga, dushira ubwoba, tuvuga ngo Imana yacu ntizokwigera dutererana n'umunsi umwe. Haleluya. Ntizokwigera dutererana na gatoya. Ngo ububasha bubu bwayo ibihe bitazoshira, ububasha bw'Imana buzobubeho ibihe bidashira. Haleluya. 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 Rero umuntu w'Imana, sinzi ivyo uri kuracamo, sinzi ingene wifata muri ivyo bintu uri kuracamo, ariko ico nkwifuriza ni kimwe, muri ivyo uri kuracamwo izera Imana. Haleluya. Uce bugufi uwemere, nturondere kwigerageza. Haleluya. Kuko niwajya kwigerageza uzoba uri gukurikiza ubugombe bw'Imana. Imana yo mwijuru rero ibampera umugisha. Uri Imana y'imbabazi n'urukundo, uri Imana atakintu na kimwe yaduhishije, byose warabiduhishuriye mu ijambo ryawe. Mwami Imana, ushaka kuba mukuru niyemere guca bugufi kugira ngo ikiganza cyawe kimuduze. Mwami, ntihagire ugerageza kwiduza ubwiwe, ariko twese duce bugufi kuko turazi neza Mwami ko niwo mugambo ufise wo kutugirira neza nk'abana bawe. Rero umuvyeyi mwiza, ndagushimiye kandi ndakurinahaje, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndavyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Imana yo mwijuru ibampera umugisha, mugira umunsi mwiza.